Upper Hapjan ahavar Upper Jakoinara English LP School along KSA Diphu District Committee kongchunbang Rakesh Terang japonsi ari asangho atum pen kahok. A, B, C, D. I J. Thank you, Lodi. Top corner de. এইখিনি লিখিব দিয়ক, ইমান ধুনীয়াকে জানে। আপোনালোকে জানে। আমাৰ এইটো অলপ আগতে বডি লৈ আছে, এনেকা নহয়, স্কুল মানুহ বহুত মৰম কৰে বাচ্চাখিনি। মিছন এটা দিবা, বাবা। অ, বাহ, ঠিক আছে, তো। Clap for Saje. তো, ঠিক আছে, নামেন কিমান বা? নামেন, নামেন বোলা। অ, এনেকাই। Kalang man nang sikit to ko pala. Nang sikit to ko thei ko di. Dei, charli peme na dei. Pula, O N E. Ha? To, O N E, O N E ban ta to ka to. O N E. Six টো উল্টা লিখে সদায়। Six টো সদায় উল্টা লিখে। Six টো pulo dei. Six টো সদায় উল্টা লিখে। Six টো puna na, puna. Timothy, class 5, come here. You have to study, okay? Come, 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 come. Class 5, get inside. যাক, ওলাই দিম। আপোনালোকে ক্লাছৰুম কাৰণে ওলাব। Oh, six, to, okay. Seven. Okay. Eight. Okay. Lapu kali, lapu kali, lapu kali. Lapu, lapu kali. To. Oh, kita kan puri dah. কৈছিলে, এইটো মেজাৰমেণ্ট কৈছিলে, মানে কৈছিলে। আচ্ছা, ইয়াত মানে, 1 নম্বৰ টো স্কুল বনাই বাউণ্ডেৰী ৱাল একটা। বাউণ্ডেৰী ৱাল লাগে আৰু ৰুম লাগে একটা। ৰুম লাগে, অ। বিল্ডিঙো লাগে। বিল্ডিংটো আনিছে বুলি কৈছে, এই পাকঘৰটো মই নিজৰ পইচা পৰা বনাইছো। ন, ৰিং ৱেলটো আছে। ৰিং ৱেলটো আছে। আৰু লেট্ৰিন বাথৰুমটো? লেট্ৰিন বাথৰুমটো চাব পাৰিব। আছে না? এতিয়াতো বৰ্তমানতো বাউণ্ডেৰী। বাউণ্ডেৰী আৰু অ। ক্লাছৰুম। ক্লাছৰুম এটা। এইটো ফৰৱাৰ্ড দিলে। আৰু ডেস্ক বেঞ্চটো মই যোৱাবাৰ 14,000 দি চাব পাৰে, সেইটো আচ্ছা। ষ্টুডেণ্ট কাৰ্ড ছাপ্লায়াৰ হয়, নিজে বনাইছে। নিজে বনাইছে? অ, নিজে মই 14,000, এইটো আছে আৰু এইটো ৰুমত আছে। এইবিলাক চব অ। হোমমেড মেকিং আৰু। অ। আৰু এইবাৰ ৰিচেণ্টলি ছাপ্লাই পাইছে, তাৰপাছত আনিছে একদম। আচ্ছা, বাইদেউ, এইটো ইউনিফৰ্মটো নহ'লে? ইউনিফৰ্মটো এইটো ৰিচেণ্টলি পাইছে, চাব পাৰিব। পাইছে না? অ। আৰু এইটো গডৰেজতো ভৰ্তি ইউনিফৰ্ম আছে, চাব পাৰিব। এইবিলাক মানে বাচ্চাটো কিছুমানটো গুচি গ'ল। আমি ইমান ধুনীয়াকে বটল বটল ফিটিং কৰি টেপ লগাইছিলো। হয়, হয়, হয়। গাঁৱৰ মানুহে আহি কি কৰে, ইউজ কৰে, আমি একো কোৱা নাই। ডেটটো কোনটো হয়? আজি ডেট? কোনটো? আজি ডেট। অ, 28 তাৰিখ। নহয়, নহয়, 28 তাৰিখ। এইটো কিমান ক্লাছ হয়? এইটো ক্লাছ 3। অ, এইটো ক্লাছ 3। অ, এইটো ক্লাছ 4। অ। এইটো ক্লাছ 5লৈকে আছে। দেই। হা? হা, পূৰ্ণিমা কোনে? এই কোন দেই? Neke poli kapit apit bhari bhari ase kono dei. Ta, dei. School ke? School ahem ke? Itum kecharli? Asai hem. Lo thanbang ke? I-arnam. Kitap ke? Ijirpo. Kaporhi ke? Isai. Lasi? Lo charli thekserlo pulotangte? Lo kecharli thekserlo pulotangte? Lo charli thekserlo pulotangte? Pirthe ta harlep thak ta un. Lasi kecharli ipaduklo pulotangte, ipai, ipo sitame nanghonpo. Lasi charli nangpo dei. Lasi charli peme non dei. Itum ta langverpo, itum ta nanglangverpo, dak arong ta langverpo dei. Oh. Si mane netum dak, la Karbi teacher ke longle, netum banghini ta non ke, la baideo ke sari mohina si bang, 4 months sari. Netum ke chokang lo dak, 7 years pen. 7 years. Aphrang ke songja tu se sar dolo, anke sar ta bemari mane, la ke transfer dolo, ne university tham mane, sar tham pen la baideo si silong mane, 4 months lo. January ta si, university tham ta lason mane, baideo ma ke non ke arung ne pik lo. To nangtum thur lahot ne, bole ne pi pi na pudun noi dei. Class 4. Nana no polo bajo tu dang. Class 9 na. 9 na juti ke? Anda break time ke? Ha? 9 and 12. Aji kona na subject kona than ke? Ha? Anisi, anisi. Pini kaita lo subject na than than ke? English pen? English pen math. Anke no la arju tangte lo test do than la. Tusipo. Tusipo. দুইটা হে। নহয়, নহয়, weather যদি বেয়া হৈ গ'লে তেতিয়া আমি 12 বাজিলৈকে থাকিম। Weather ঠিকে আছে। আজিতো ছুটি নিদিয়ে না। ঠিকে আছে। আচ্ছা, আনটো বোলেতো কিবা ছুটি দিম আৰু টেবুল পিছত নহয়, নহয়, ষ্টুডেণ্টবিলাক কৈছে যে ভাত খোৱাৰ পাছতে ছুটি হ'ব বুলি কয়। নাই, নাই, নাই। এতিয়া এইটো weather, no, weather no, no. Pini tame lo. Subject pini nang tame lo ma. Ani jang kaita subject kona than than ke? Ha? Ani he, ani sisi kaita subject kona than? Ha? একটা? পুজে নহয়। দুইটা? Pini kaita lo da? দুইটা। Patumi kene? Patumi kaita lo? Ha? Isi ne? EVS, EVS. EVS, একটা subject kene? দুইটা। দুটা গ'ল, EVS আছে। নহয়, যোৱাকালিও দুইটা কৈছে, আজিও দুইটা হৈছে বুলি কৈছে। দুটাতো গ'ল। আমি নহয়, ইয়াত কিছুমান বেয়া পাব নালাগে, ইয়াত যোনটো ইয়াতে গাঁৱত মানুহ, কিছুমান মানুহ copy, copy, copy বান্ধে থা, কপি পালা কপি আছে, সেইকাৰণে মই আহিছোঁ, সেইকাৰণে মই নাহিলে হয়। নহয়, নহয়, কপিটো চাই লওক, কপি বান্ধে থা। যোৱাকালি কিছুমান ইয়াত এইটো মই পৰা ক'ব নোৱাৰে না, কপিটো মানে লৈ আহিবি, কপিটো চাই কেনেকুৱা লওক। ইয়াত কমপ্লেইন দিয়াটো, কেএছএবিলাক আপোনালোকে যাব লাগে, অলপ ভিজিট হওক, ভিজিট কৰিব যাওক বুলি কৈছে। ভাল হয়। মানে টাইমত, আপোনালোকে টাইমত অহা নাই বুলি কৈ আছে। টাইমত অহা নাই। আমাৰতো অৰ্ডাৰ আছে দাদা। মানে আমাৰ এইটো ৰখি আছো, অৰ্ডাৰটো চাই। ৰখি আছে, আমাৰ লৈ যাব কাৰণে। গাঁৱৰ অৰ্ডাৰ হয়, তিয়াইখিনি লৈ যায়, তাৰপিছতে আৰু আমি এনেকা হ'লে। ষ্টুডেণ্টটো থাৰ্ড পাই আছে না? অ। An ke clear lo, clear ve? Ha? Ani jang de he? Clear lo ji. Ichali ke solo nangthan niu ma ino da? Niu ma. Reading কৰি কিনে দেখাই দে, বুক লৈ আহা, যা, কিতাপটো লৈ আহা, যা, bring your book. Who has in the wind? Who has in the wind? Neither I nor you, but when the leaf hangs waving, the wind is passing through. Anke? Who has in the wind? Neither you nor I, but when the trees bow down their heads, the wind is passing by. Komatlo lake nangthan ke? Kalang mo. Nangtu belo ko batai ko lo nang nangthan ke? Ko-an class lo? Bai to na class 4 lo. Oh, thek lo di. Anke nangthan nangthan lo men ke? Ayo ma. Ha? Tali tu mene de. Ya. Ini lo. Nang ke puri na ko-an class lo, class 3 ke? মোৰ নাম শ্ৰীমতী মামণি দাস আৰু মই ইয়াত আপাৰ জাকৈনালা LP স্কুলৰ হেডমিষ্ট্ৰেছ। আজি আমাৰ স্কুলত আমাৰ KSA Rakesh তেৰাং দাদা আৰু তেখেতৰ টীম আমাৰ স্কুলত ভিজিট কৰিছে। আমি খুব সুখী হৈছোঁ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীও খুব আনন্দিত হৈছে। তেখেতে আমাক সুধিছে যে আমাৰ এই স্কুলৰ বাবে কি কি জৰুৰী, বৰ্তমান নিডেড কি কি বস্তুখিনি লাগে, যিটো আমাৰ স্কুলত প্ৰভাইড কৰা হোৱা নাই। মই আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং জিলাৰ চবকে এই জনাব, মোৰ এতিয়া স্কুলৰ বৰ্তমান একদম ফৰমষ্ট নিডটো বাউণ্ডেৰী ৱাল আমাৰ স্কুলত নাই, সেইকাৰণে আমি বিশেষ অসুবিধা পাই আছোঁ। চব্জি কিবা কিবি কিচেন গাৰ্ডেন লগাম ক'লেও ভালকৈ আমি কৰিব নোৱাৰোঁ। আৰু আমাৰ এটা ক্লাছৰুম একদম ইমিডিয়েট নিড হয়। আৰু আমি আমাৰ ইয়াত KLT পঢ়াবলৈ যিটো কাৰ্বি লেংগুৱেজ টিচাৰটো আমাৰ ইয়াত নাই, সেইকাৰণে আমি চবক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি লেংগুৱেজ পঢ়াবলৈ একজন টিচাৰ আমাক দিয়া হয় বুলি। ধন্যবাদ। টোটেল ষ্টুডেণ্ট ইয়াত কিমান আছে? টোটেল ষ্টুডেণ্ট ইয়াত 45 আছে। টিচাৰটো আপোনাৰ দুজন? টিচাৰটো আমি দুজনেই আছোঁ। Lalo je school dak nelitum laso Upper Jakoinala school along pingnang, pinangkok ke. Dak pinang arji laso school along nangkehumri nelitum emlo lapen pini abang nelitum vanglo. Lapen nelitum dak abang pinang rong asor atum kethan meme pusi pu. Sitame pida dak Toka Tisso rong asor kisuman dak rat atum neliphan complain do, laso complain mane telephone pen isi neliphan nangthan, laso nangkethan ateng pen nelitum dak school along nangledet pen abang ke student abang ke total abang kalo 45 student do. Lapen teachers abang bain do, lapen dak nanglerok abang ke neli ke ning karong thu abang. Athema laso havar dak kethan kedo dak pusi school along nelitum arjulong lapen dak nanglerok abangke student atum ta perfect ko lapen kethan abang atum ta ladak pinan a-duty abangke aro anbang tame apor ateng lapen aron ateng si nelitum alanglitum vangver si nelitum thekdamlong ma nangchethandun lapen ladak school Chakai, Upper Chakai, Upper Jakoi Nala school along akeduk akesung ili dak Karbi Anglong Autonomous State, Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM Richard Tokbi aphan kehai sir aphan kachiningri kangtung abangke dak alangli dak headmaster atum ba headmem atum nangthandun ateng pote dak laso school along abangke dak immediate kenangji abangke la boundary wall lapen hala school ahem extension abang kenangsot pusi alanglitum nangthan. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachiningri kangtung abangke dak pinan school pulo tangte isi boundary dovek nangji, lapen school pulo tangte dak boundary ave pulo tangte dak pine biribir dak hormu doji dak kangbo ason ta itum dokok tahai. Lasi prapjin pen alangli dak boundary wall kipi aphan ta neli Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard sir kehai aphan tame chiningrilo lapen dothulang lapen school abangke extension nangji pu alanglitum nangthan, hala abang ta kipiji prapjin pen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangliphan prapjin pen dak nangvijit pen immediate kipiji aphansi alangliphan tame nelitum chiningrilo. Lapen dak kedo-an nelitum Karbi Lo Charli Asong a-team pen kevang dak nangketheklong environment abangke student atum an abangke angton perfect lap si nelitum thekdamlong lapen nelitum ning aklong pen alangtum kethan keme aphan dak than bangphi atum aphan nelitum ning aklong pen Karbi Lo Charli Asong pen ta alangtum aphan choro kanglo lapen student hoi alanglitum aphan dak ke-ongdung student aphan ta nelitum alanglitum aphan koson thek ma thekthe ma pu thuliding ta enlo lapen thek ma thekthe ma pu tame ABC pen 1 2 3 tame nelitum langlo lapen laso kelang ateng si dak abangke student atum lapen teacher atum mesen angsot si nelitum thekdamlong. Tangte pini la Upper Jakoi Nala along nangkahumri ason athasi kevangji arni along press tame kahumri dai lapuson chesik dong. Lalo je nelitum Karbi Lo Charli Asong pulo tangte lake nelitum a-duty lo lapen nelitum ke dak chotche along tin tame pining dede lake chuning tame nelitum aningkanvang tame along tin school along tame nelitum dam. Dam pen nelitum laso havar along Upper Dillaji pen chenglok pu Dhansiri havar arlo an, Upper Hapjan havar arlo an ke nelitum aningkanvang ta nelitum school along teacher atum pen nelitum dam pen chingki chethan dam pen lapen visit dam ke aningkanvang nelitum dode sang si klembom. Ante dak nelitum nang lo ke teacher ta banghini vet, lapen banghini vet pen kethan unji ma nangtum ahin pen. Student 45 jon pulo tangte banghini abangke unji. Bonsitame dak akesung abangke bikhekkoi abangke je non Karbi subject abangke teachers abangsi avedet. Lasi dak baideo ta pamu tame nangthanlo lasi dak kesung abangke angko Karbi a-subject kethan abang ta teachers avedet, alangli education EM sir aphan pinan lo pilo lapen pinan thanlo pusi pu. Lasi laso aputhak ta immediate akehai Karbi Anglong Autonomous Council Education EM puthot neli chiningri thulo, alangli prapjin pen laso school along Upper Jakai Nala school along tame Karbi a-subject kethanji Karbi a-teacher aphan tame prapjin pen dak appoint pinangpo, appoint pilo pulo tangte dak school tame langsose chingthur ponpo pusi neli alangtum aphan chiningri ponlo.